E realidad ta, shonan, nos no por keda warda mas. E realidad ta cu tin un concepto di un Rijkswet cu tin un deadline ariba dje pa loke ta trata muy particularmente e interes cu Hulanda ta dispuesto si firma e Rijkswet aki, naturalmente pa concedi pais Aruba un Rijkswet cu claramente, laga mi bis'é bon cla, den ultimo eleccion, den debatenan, lidernan politiconan cu awe cu ta forma gobierno of cu ta den oposicion, incluyendo partido PPA, a vocifera claramente nan disposicion y den e caso aki ta contra di e Rijkswet cu tin e momentonan aki riba mesa y sinembargo nos ta mira cu tin un eleccion cu a pasa practicamente un luna y mei pasa, tin un constelacion nobo di Parlamento cu ta bay haci otro siman y a caba dos siman cu a wordo huramenta. Sinembargo, nos tur ta keto ariba e tema aki, lubidando cu e deadline aki, e tempo fatal cu tin, no ta bay hala pasobra cu aki tawata tin eleccion of paso aki nos ta den un formamento di un gobierno nobo. Y pasey, fraccion di PPA ta urgi presidente di Parlamento, y nos ta buscando, naturalmente, conforme e reglamento di ordo di Parlamento di Aruba, e dos firmanan adicional, tanto den partido mep, partido avp y partido Futuro, pa nos por haya e reunion aki pa wordo yama lo mas pronto cu ta posibel. E ta los di calke gobierno cu ke sinta. E ta e posicion cu Parlamento di Aruba ta asumi caminda cu e rol naturalmente dje gobierno cu ta bay sinti sinta proximamente mester bay negosha, pero manera mi a bisa nos no tin tempo pa sinta warda. E Rijkswet actual poni riba mesa, negosha na e momentonan aki no ta aceptabel. Un Rijkswet cu ta kita e derechonan constitucional cu nos tin. Un Rijkswet cu ta unfair, no husto. Un un Rijkswet cu den momentonan aki practicamente den su espiritu so ta haci cu ta imposibel hasta cu bo tin un uitweg di e Rijkswet ki hasta si bo cumpli cune. Y pa nan, Hulanda den e caso aki, pa bo cumpli cune ta significa cu 100% di e condicionnan cu a wordo poni, ke men bo mester ta mas santo cu Papa di Roma, pa dje forma ey bo por logra kita esaki y hasta ora bo logra esaki, e ta keda depende, manera ke ta na e momentonan aki den e Rijkswet, di e parlamento di e tres paisnan, ke men di Tweede Kamer di Hulanda, si ta dicidi of no pa por trek in e ley di Rijkswet aki. Algo cu ta linea recta contra e autonomia cu nos tin y manera cu nos a bisa den e carta, no ta trata di un sentimento sin mas bisa di un autonomia, e ta e realidad di cual di e curason di calke gobierno, di calke pais cu a determina, no awe, pero for di añanan 40, ke men añanan mas o menos 70, 80 aña pasa cu generacionnan di tur e partidonan cu awe ta representa den e parlamento aki a lucha bringa p'e pa nos por tawata tin nos autodeterminacion y awor aki nan pa sin mas e wordo entrega.